Shalom amanginang. Selamat hari Minggu ma dihita salutna. Marede mahita siabukede nomor 564 ayat 1 ayat 3. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni debata anak dat Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni di parbadia, na tumo palangit dohot tanoon, amin. Say tangion masaraku ali Jehovah, molo jojo au, didok rohaku, ho madok, luluy hamu mabuhiku, atong bohima na hulului ali Jehovah, say ungulang mata buni bohima dopon au, Jehovah do panodang diau dohot hatuaku, tungmida ise memabiar au, Jehovah do partano batuan dingoluku, tungmida ise maau biahon, haleluya. Ali Tuhan debata pargugona satu dosan amanami na nilugijangi useon matordim dabadiyay dot apistaran na siyakko itu salhut huriam asalam rarak jala lamhot atam dabadiyay ditonga-tonga ni hamion lehom mahiras ni rohani na posom majamitaon hatam asalam pita jala lam gadda huriam dabadiyay patotong mahut rohanami manguloy ho saat roh di ujung di bagasan haporsiaon nature, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita.
Patik ni debata di minggu sadarion, di mana tersurat di pasal melebidu 10 sada, ayat 10 sada. Ai dohona na doaka surusuron na taringo tuho, asa dijaga ho diaka dalam sudena, saulat na jauh kami. Ai dohona na doaka surusuron na taringo tuho, asa dijaga ho diaka dalam sudena. Ido sahatna atong rak mangido gogo mahita tutuan debata lau mangulau na bar tu patik nai. Ali Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulau na bar tu patik mi. Amin. Marede mahita. Tatapoti madosata martangyang mahita. Ali Tuhan debata amana minda dewedo gijang. Hodo na patupau na sanidu sadihami halak dadangolon. Marhite-hite anak holongan ni roham. Saya si maroham diami akan mengersakut dosa nami. Saya sahabi matu bagasa roh nami asani dosa nami i. Lehon matuhami to dim nabadiai. Asa unang gangguro nami asini roham. Alai asa hot rohanami mara persiahon. Lau manggota pun nasa dosa doot pertibion. Asa upasat hami diri nami tuho. Gabi pilihan na mangulu jalan nabadia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringi tuhasani dosa. Satu kido tadi konho alai papungku mahu muse marhite-hite akka siniroha godang. Tagan di parmir nemuruku tabunian bohiku satokin marodopoko. Alai marhite-hite dengan bahasa saleling delengna asihaku ho. Ninda Jehovah si paluaho. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Marede mahita.
Tajahama hatan di bata turpuk epistel dari mingguon imana tersurat di Jakobus bidu opat memuka maisan ayat onom 1 ayat 10 tajahama marsikat soring. Alai lam gumudang doa sini rohani di lehon alani ido di dok dialo di bata doa ka nagijang roha alai di leo doa sini roha tu aka naserek marroha. Pajonok hamu matu de bata dungi pajonohon nama tuhamu payes matangamuna hamu aka perdosa jala babot termaru hamuna hamu aka nomor 2 roha. Paserak hamu maru hamuna marolopot tuhani dungi pati bonna mahamu soni masahana martua ma akan atumangiun hatani di bata jala nepiopsa. Amin. Marede mahita. Taha tidakku maha porsiau tai songon nahina tidakku ni dongata sa porsiau desa dok portibion ra mahita mandok au porsia di debata Jahuba ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangi dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahuba na sasadai iman Tuhan Yesus Maria na gabi-gabian sianton di parbadia adorang suabubuan ido tuata na tumaon na bernit di panguman ni silatus nama te terpajal do ibana di hau pinarsirang na tua-tua nutoru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahundul siamul debata Jahoba amana ido perguguna suatu dosani disimai bana pemulak sogo tu tanoon mangumi halak na mangulu do namate au porsea ditodi parbadia jala adong sada huria na badia huria atau panela Kristen akana badia doho dihasan di dosa doho diatai na madok mulak mangulu sogo daging nihalak na umate doho dihangoluan na soro suda. Amin. Kor sian handil.
Kor punguan ina marpolos.
Tabege matiting nani jahon ni amang casi situhang. Salam amang inang. Selamat hari Minggu ma di hita saluhuna. Titing ni huriata di tanggal 17 Mei 2026 lapar jolo guarni mingguta sadarion ima minggu ex Saudi tabik jamita di pasu-pasu jala diramuti jauh bamaho. Dapat dua hon berita duka di hari Jumat 15 Mei 2026 nunga marujung ngolu inang Carolina Sibarani opung Priska Aruan naturasni keluarga amang berhen na parningotan siahan inang rugun Aruan ruas sian sektor Yerusalem dohol keluarga amang Ramoti Paripurna Situmpul inang Riama Aruan ruas sian sektor Bethesda tutup umur 24 tahun pemakaman di Patupa di hari Selasa 10 Mei 2026 di desa Aruan Lagu Boti tatangakum masude keluarga na ditinggalhon asa di Pauli jala di Pargogoi itu hatta napa toluhon di hari Minggu sadarion 10 Mei 2026 panitia pesta huria HKBP Naomi Handil na niuluhon ni amang guru huria Desman Simajuntak rodo mangibati huriata di permingguan manogut dohot arian hut patupahon bahazar amplop dana dohot evangelisasi kor na paopaton di hari Minggu sadarion 17 Mei 2026 namar jamita di bagasan permingguan manugut dohot arian ima amang guru huria Desman Simajuntak uluan ni HKBP huria HKBP Naomi Handil atas guarni sude ruas dohot paralado ni huriata dohonon nami maulate tu pakebasni nasida napa limahon kunjungan gerejawi di hari Minggu sadarion 10 Mei 2026 Children Choice di Huriata patupan kunjungan tu HKBP Philadelphia Batakan nani uluhon Pandita Resort masuk pukul 10 wita pendaftaran napa onopon pendaftaran tim musik pinabuat tuhita saluhutna na adong talenta musik asa parsidohot ma makubasi di tim musik Niuriata pendaftaran dibuka mamuka Minggu 10 Mei saat tu 31 Mei 2026 turuas na naik persidohot asa makubungi amang lundu nenggolan dohot Gilbert Papahan na papituhon PHD Parupuan di hari Senin marsogot 10 Mei 2026 di Patupado PHD Parupuan maringan di Sepomet masuk pukul 10 pitu wita pinangidon matu sude Parupuan ni huriata asa madohoti ulauni na menghasuhuton ina marpelos na pawaluhon pertanyaan sektor di hari Selasa 10 Mei 2026 di sektor Yerusalem maringan di bagas ni keluarga amang parasian tobus merluga siaturi inang Susilawasi Siregar alamat perumahan Pesona Alam Residen Blok 1 nomor 10 di hari Rabu 20 Mei 2026 di sektor Nasaret maringana di bagas keluarga amang Anggiat Martogi Panjaitan inang Evalina Nababan alamat pertamian di Patupa di Sopa Met pinangidon matusude ruas sian sektor Yerusalem do sektor Nasaret asa madohote pertanyangani napasiahon rapat orang tua sekolah minggu di hari Sabtu 23 Mei 2026 di Patupa do rapat seksi sekolah minggu dohot orang tua sekolah minggu na diuluhon di ketua dewan Koinonia marenganan di Sopo Met masuk pukul 10 wita pinangidon matusude orang tua ni sekolah minggu na adong di anak konna mulai kelas 3 1 kelas odom SD asa madohoti parapotan napa 10-hon ibadah Pentakosta Parjolo di hari Minggu 24 Mei 2026 ibadah Pentakosta Paduahon di hari Senin 25 Mei 2026
masuk pukul 10 sia 30 wita. Nah 10 sadaun PHD lansia di hari Minggu di hari Senin 25 Mei 2026 di Patupado ibadah PHD lansia merengana di Sopometmet masuk pukul 10 pitu wita pinangidom masude tusude lansia niuriatnya asa madohoti ulauni. Nah 10 duahon Bible Camp remaja di Patupado Bible Camp remaja di Uriata di hari Senin saat hari Rabu 15 sampai 10 Juni 2026 di Bukit Kebo. Nah 10 toluhon ulang tahun dan kelahiran dohot perkawinan parhalado dohot sude ruas di Huria pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot perkawinan tu sude ruas di HKBP Balikpapan Baru nama kalason di Bagasan Saminggon 10 sahat 23 Mei 2026 totong mahamu maras niroha 1 Tesalonika 5 ayat 16. Nah 10 ton warta keuangan dohot warta naso di jahaun bui mata tajah di grup WA HKBP Balikpapan Baru dot sektor manang link di database HKBP Balikpapan Baru songni maju kiting di Uriata di Bagasan Minggon di pasu-pasu tua mahita saluhuna. Amin. Kor pungan ama penabur.
Marede mahita, huhutma tapapungu peliata sadaa doho sadabe.
martangiang nahita. Hupuji hupasanga pami mahoa de Tuhan. Di saluhutna asini roham namasa di tongan ingulu nami. Doho pasu-pasu nasahat huhilalahami sahat ro di partikian. Hai pason ni pamatang dohot gugunay baru. Muliati Tuhan di saluhutna basami. Nuagpe Tuhan nang marsaur mahami do hatam. Parbisuki jala parrohai hami ganuk. Pasu-pasu roharo pikiran. Rajai pamatang daging nang ati-ati nami. Asatu buhay hami tertuju tu hatam. Di panadaw ni Kristus Yesus si hoko pami. Mga sahok Kristus Yesus martangia kami tuho. Amin. Shalom. Oras madihita saluna. Selamat hari Minggu. Amanginang ujama barita nauli. Nagabe jamita di parminggota sadarion ima natar surat di Pak Musa. Mamuka siap biduonom. Mamuka sian ayat 22 sarotu 27. Hujama dihita saluhutna tapai huti hukma dengan tabi. Dungiro muse mahatani Jahuba tu si Musa songonon. Patol has mahatakot tu si Aaron doh tuaka anak nai. Iko songonod dohonomu tuhala Israel. Laho mamasu-masu nasida. Sai di pasu-pasu jala di rambut Jahuba maho. Di pasoddak ko Jahuba mabuhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopak ko Jahuba mabuhina tuho. Jala di pasaron madamena tu todim. Ikosongonima. Apehonon nasida guaru. Jahuba. Tuhalak Israel. Asa mamasu-masu nasida. Ido yang gosahana. Amanginang totu. Tangiang pasu-pasuon. Nungasa somal sahat. Tabigi. Duksiduk permingguon. Saitor tangiang pasu-pasu do mangujungi sude. Diaka peribadahan. Alai nasipata. Dinamangatusi taringot tu tangiang pasu-pasu. Dan apala takas pangatusiot tarope. Dia do maknani natolu hatai. Di tangiang pasu-pasui. Jala puasa ikut di ujung ni ibadah. Baru dipasang tangiang pasu-pasui. Terkadang holan nama begitu hita. Terkadang gabe sahera formalitas ujung ni ibadah doi. Tahilala. Hape sasitong na mulo tasulikiti. Tapareso. Makna nihata pasu-pasu tangiak pangujungi di parminggoni. Tung macai bagas doi jala apit di suarahon. Marhiti akana posona. Alanido na naing dohonot di tongat-tongat tadi partikenor parjulu sahali amanginang. Nang adong nabui pasato ni yang goso naposo ni debata. Jala tangyangi marhite perantara songon siaron naposo ni debata hamba Tuhan. Alanido nang ditonga-tonga ni hita ruas ni HKBP la ulau pertanggi laos ulaun ibadah sektor P
manang ari sapi dakya dope apala ruasi pasahat to tangiang pasu-pasu nang pedibai tugas ni nasida istilana pembawa doa nang perwasnya KBP olo gabe pembawa liturgis dia ka ibadah na asing di punga marga dolan na asing ruas do nasida olo do somoni sipata terjadi alania alaholani mana marana kuat mental na jong alanima molo taida dia ke acara ibadah ni punguam marga doholan nasing tuk soheado pe nabinoto ruas nia KBP paujuk ko ni badai marhite tangiang pasu-pasu ruas na somartohonan adong dohea di ulo kama manginangi asau jago jawi berek situan asau wajo hupelu ju sehelinna adong do dang adokkan holan akan aposo ni dibata naung di pasahat honan na ido na talup pasahat to pasu-pasui alanido neng dohono ma perjolo sahali berkat itu hanya disampaikan oleh perantara Allah siapakah dia yaitu nabi dan hamba-hambanya alanido dung majalo tohonan hala amang parhalado hami guru huria diakones bibel pro tukma pasahat toni diaka ibadah alanido dang apa lahia ruas gabe mamasu-masu alani mamanginang imana parjulu sahali atong anggo debatado na pasahat toni alai marhiti akan aposona nahatani debatado ido gabe disuruh debata siaron pasaha ma alani sulik kita tamalamu bagas turpuhon dia do na di pasu-pasu diberkati adong 3 poin ibana saya di pasu-pasu jala dirhamoti jahuba maho hata di pasu-pasu di hata Heber manang di hata Ibrani imana marlapatan barak ninna adong piga makna nion naing idota sian kata barakot dan muncul gabe adong baruk molo baruk imam Mazmur pujian ale molo barak di pagajang mai gabe barakah makana olo di akaugamo nasing barokah inna berkah berkat ima di hita Kristen namar lapatan na parjolo sahali barak na didok na manang pasu-pasu molo dibuat siap bahasa asli nai bertekuk lutut merendahkan diri serendah-rendahnya di hadapan sang pemberi berkat. Jadi arti ini barak di pasu-pasu sasitong nanda berlutut do. Na olo pasere perroha alanido mulut tapadomu epistel tanakin akan apa seret roha di halomoh debata akan apa hijak roha ninanakin alani isi do na talup di pasu-pasu debata ima akahala na olo pasere perrohana dia do pani debata alani perjolo sahali di parminggu tau na manginang dinarohi tatu bagas joro itu ringok ma aku adalah ciptaan debu tanah aku setara tanah harus merendahkan diriku unang beadong napagi jakor roha jala molo tauduti mamusita salukiti barak na didok na dison manang pasu-pasu ima kekuatan nasihat debata alani doa kapar pesal memadok Allah adalah gunung batuku perlindunganku digabung maimana songo perlindungan nagugu memang kita bisa mencapai sesuatu keberhasilan tapi tanpa Tuhan menopang tangannya engkau tidak bisa apa-apa alani manang dohonon nama marhite turpuhona manginang tung takas manang idota
taringo tu pasu-pasu tarlumobi madihamu akasuduk no poso. Ingot mai ternyata keberhasilan jika kita kaji firman ini, arti berkat yang sesungguhnya adalah kepada pemuda dan anak-anak muda. Keberhasilan itu ternyata di dunia tindakan, bukan di dunia diam. Keberhasilan itu adalah di dunia tindakan. Alamolo taida maknani kata berkat itu, kita manusia berusaha, Tuhanlah yang mensukseskan. Jadi inti dari berkat yang sesungguhnya bukan apa yang kamu dapat, bukan apa yang bisa menyenangkan hatimu, namun Tuhan membuat engkau berhasil lewat perjalanan-perjalanan lika-liku hidup dan pergumulan yang berat. Namun Tuhan mendorong untuk mensukseskannya. Dengan kata lain, keberhasilan itu Amang Inang ada di zona tindakan. Iko bertindak dohita manguluon. Unak pola apa supason ni Tuhani doau. Mangamod piau dijabu inna. Molo mangamodom rodo pasu-pasu Amang Inang. Dia makadoli-doli, molo mangamod pamuro do pasu-pasu. Ado naro pusa-pusa. Saya dibaed do. Manang nadong dorang tua dijabuna yang nakona ngatamak kuliah. Bobo lah nak, jangan nak. Diberkati Tuhan kau nak. Gak apa-apa, masih bisa mama bapak. Tenang. Adong dosong nih. Terdua ibu do sapu-sapu baru dipusa-pusa. Alanido kata berkat itu sesungguhnya dia berada di posisi tindakan, posisi eksekusi. Dia harus jadi keberhasilan jika kita simpulkan ternyata keberhasilan itu adalah berada di dunia bertindak, bukan di dunia diam. Dan Tuhan senang akan itu. Alanido didok di epistel tanakin, pajono kamu matu de bata dungi pajono honda matu hamu. Sia dia maro pasu-pasu inang yang kusobor tamu sia jabu. Ro madapot tot de bata. Berkamu di buku ede. Nor pikir utahe ngalupau pengot tamujo. Nor sapul sada dui. Hai di sido. Hulului do di si bohini de bataki. Nomor 2 doang hari Minggu. Mangalului bohini de bata. Nungaro au o tuhaku romau usetu au naga. Idul lapatan di nomor Minggu. Jadi dang boy sahat kamu pasu-pasu. Istilah nama jo, molo so adok tindakan muna, bergerak dungo siap puduman mangalop pates, mangalop pakopi, mempersiapkan kos kaki ini bos besar, bos kecil, kan? Sudah dipersiapkan. Anggoso bertindak kita saat itu tuh gerejo, danga dongi. Anggoso bertindak kita ro, tuh gerejo. Karena di setiap ibadah minggu, satu hal yang kita tunggu-tunggu di tengah kehidupan kita yang beribadah ini adalah berkat Tuhan yang disampaikan di akhir ibadah. Satu hal yang kita tunggu-tunggu jemaat, Tuhan kita ingin datang di hadapannya dan kita diberkati sebelum kita meninggalkan tempat ini. Dan kita manang nasayan no pilihan. Roma para keda, tema mulak mamu, inna. Waduh, terima damu. Perlu do pasu-pasu isa dario manang nadang. Sausuku jamu memang inang. Anon wala turuna usai marpilih kamu, tema memang inang mulak mamu ngabe. Asa be pilihanmu abe orwa. Pilihan itu no perlu. Alan itu doh no dang na pilihan munai no rikot di peribadahan. Alai hatani de bata nama masu-masu manodangi doh
patiurhon, panatapamu sude, lau madalani ngolumon. Ima artini barak manang berkat na di dok nai. Terkadang kita hanya memikirkan berkat itu seperti ya gitu deh nenek kan. Kita memiliki bayangan-bayangan pribadi, lepas pribadi tentang berkat. Namun makna sebenar berkat itu adalah upaya manusia dan Tuhan membuat kita berhasil. Napa dua homma muse duktaida ma sai disodakon dipasodakon Jahoba ma bohina tuho molo dipasodakon disinari nina bahasa Indonesia di bahasa Ibrani yaer menyinari. Ada dua kalimat yang menyinggung tentang kehidupan dari makna Allah menyinari wajahnya. Yang pertama itu adalah tentang disiplin hidup, tentang keteraturan hidup. Alanido ibadah na taratur idamu ma ibadah nia KBP. Parjolo doi itortolu ayat sudah puji-pujian. Dakya do pe Omar minggu ya KBP. Ede parjolo di ibadah minggu. Lo asau asalau dakyai. Ya mu mardioni. Asadi lambung na inna dangadongi. Dakya do pe Omar minggu dia KBP ede na parjolo. Aro tahem se. Sonang mamodom hona martuai ini kan. Dakya do pe. Selalu di puji-pujian. Molo sian nomor sada 1 nomor 20 sekian. Puji-pujian do sudi. Taratur ibadah. Itortolu ayat mei. Dung 2 ayat jongjong mahita. Molo suku tua munang ruas nyuria. 3 5 mu jongjong di permingguan. Memang teh. Makana molo ujian per guru malua isoma perpeak na hubai. 3 5 jongjong di permingguan. Dang dibeli be suku nok kutuho. 3 kali itu jongjong di permingguan. Dia hitungnya sehali, 2 kali, 3 kali, 4 kali. Taratur sudi ibadah, jongjong mahita dung. Ede. Patoluon, dibuka mapotum. Adong aturan nama buka potum. Dung didok marhite-hite, nunga besok bede bata. Nunga jongjong bede bata. Para lado nama rakyat dai ima sikat ni de bata. Alanido molo salah pe para lado majahageda suatu ngadong pe madok sikat ni de bata doi molo diburai ho ulon di para lado namangula ulon ni de bata nama burai de bata ho amanginang manat ingo pati patoluhon dan jadi dohon guarni de bata yang koso ture dalanna ayo na humna do sogot akan amar sini yang di guarna bereng lapatanna dia do lapatan ni odo ikon holong dorohata mida de bata jala ikon biar mida ibana asa unang hita olo marujar-rujaran nara hola ditiki arsa do las ni roha do puji-pujian paju taguarni de bata ngade bata di si jongjong nimmo ngape batu hoset de bata saya suruh-suruh mau manang wakil menteri ni malaikat kan memang teh si Johannes alaina ala lupa do para ladui Johannes pigiru nakin Johannes ujung naro ruasi ai amang ngalarong sisi Johannes. Untuk itu juga ibadah itu hati-hati. Dukoni dukipasa may nakipotumi itu termasuk may tamared demuse sa mapatik. Dung dipatiki diatur mahita markaca mahita di pangalahotan na sa minggon. Patik parjolo padua patoluon akadia mana nyulat nataula huhatai dodong aku hupa buruk-buruk dong aku hupa bada-bada si tua kan tersoni metong nah dung mengaca diri saya mah patik mana poti dosa mak martangiak perhalado di jolo mak mana poti dosa iutok kamu do tangyang nai
Manang namar tangyang parada do indah-indah do buti wida. Ia putar-putar daging nak kanan kiri. Her namar liturgi na Natal di hutai. Dungi tarulang mata noon. Gabe isi mahamu amanginang na yamar liturgi tikida dana songoni. Ibu sudi. Daksi bae lo kau mar liturgi beba. Nah, ima adon dona songoni manopoti dosa Allahom kan. Saninain na mauti. Namar liturgi may mana dingot na hutai rana raku. Duk sirungi diuduti mamusidung manopoti dosa. Ngata aku ibe dosa tak atau ketidak kemahaporsyamu. Ada semua aturan itu. Ibadah HKBP bukanlah ibadah suka-suka. Ale godang doi tanah dok jenu di HKBP lebih enak, lebih mangolu tondiku di sana inna. Mangolu matot di misi. Haleluya. Tepuk tangan ini nak bahaya bang. Mangolu matutu imana sih? Tangis ini dapat ditay, tangis sudah. Sipin nasib, persibolangan. Saya bukan mengatakan itu ibadah yang bukan benar. Namun ibadah HKBP dianut dari ajaran Alkitab yang sudah turun temurun itu. Itu semua punya urutan dan teratur. Las tapak kepe ibadah variatif tetap parege de kojongjong di sana. Las tapak kepe akede ni na asing lau di ibadah ni HKBP tetap. Alanya ala domu tu turpuk tasadarion. Taringot tu pasu-pasu. Nunga turun temuru bei. Sia sejarah ni Alkitab. Berkat yang dipesankan Allah untuk para jemaat itu. Itu juga sampai sekarang. Jadi si Bibel to damang tong ibadaon. Dang na ibabay ni. Alanido molo dihobar tu konfesi ni HKBP ibadah yang benar, ibadah yang kudus. Gereja yang kudus adalah sesuai pengakuan iman ni HKBP dah. Iman di konfesi ni HKBP. Natar surat di dokumen ni HKBP. Ibadah yang benar, ibadah yang kudus, gereja yang kudus adalah jika di gereja itu masih dijalankan pemberitaan firman. Yang kedua, apabila di gereja itu dijalankan perjamuan kudus dan baptisan kudus. Yang ketiga, dijalankan aturan peraturan. Ruh parmahanion nang do na asing. Kumerdalat dui. Nah, amang inang hirasi songonima. Alanido hudong molo didok di pasodakot debata Tuhan Allah menyinari engkau ninna. Nadong do aturan, adong rurut. Amang inang hudong matuhamu sianise siatong atong amuna. Yeise masyak kamu na olong ngeluna sobar aturan. Adong do dison aka ama manang ina natoras molo mulak boruna jam 3 subuh. Sudah pulang boruku ina. Boruku ton dikon ngamulak ko inang. Basa hurang lele ko mulak. Haru tabay menang nang kapala jam 5. Adong dosa ni? Coba hamu ma nasongod di bona pasugit. Jam siarang di siboruna walang mulak. Ijang golo makna. Toriba dohera baling-baling helikopter. Makana gudak karitik kalak batak no najang gulad. Ido manginang. Takiado pena tua-tua ni alak batak ngolah mulak geleng na. Jam 11 jam sada. Sudah pulang anakku. Terdiki dang dong. Sia dia ho. Marhuai ho di luari. Mana ngadong dolas rohana boruna mulak jam 2 pagi, jam 3 subuh dong. Setengah-tengah tetudang adong. Alania, alang ngulu na maraturan nunga jumolo. Hitang alak batak di pasu-pasu de bata jala di pasadak ke buhina. Jala akaulau na holo mo pedang di jalo de bata. Karena hidup kekristenan itu adalah hidup yang teratur. Hidup. Mana ngadong dosa kamu ina.
Sebenarnya sepakat dohami doa kaamaon. Memang na mulak markur dohami. Alay mau lo lewat tami mulak markur gabi to ngasada jam sada. Aladong RW saya bisa ada B2 B3. Kagabi mulai jam sada. Wah senyum dope amu inang. Mulak markur doh sayangin na dope. Di luar ima ho. Ima bapak ni saya ima dongani. Itu kan makana dong daba akka ama di ba. Nama lu ang menggaris guar nami pangulani huria. Tari video call main natai. Jam 12 itu. Nyam mamang guru dong akuin na. Ige di guru huria na. Daktai nang narola manur sigaret tu son. Mergabus don dikro. Ada punga nama soni. Angko punga nama isod dang kiai. Itu burju-burju so punga nama. Ala neng mertiga-tiga RW atau kinai. Tentunya semuanya kehidupan kita ini amanginang butuh yang teratur. Butuh disiplin. Itulah arti menyinari. Karena apa? Karena sinar itu tidak bisa dikuasai kegelapan. Semua nampak. Sudah terida, tiur. Napa dua umang usai taringot di menyinari. Di son. Ima. Nama nodangi. Papatarhon sudi haulomon. Alanido, aladung di pasodakot di bata Jehovah, dung di pasahat akan aposona di tongani bagas joroo, di nalawulak kita siya bagas joron, di pasodakot tuan di batama bohina tuho moloninna, molodang ditakupo jala di hapor seho. Dang marlapatan ni. Alanido pe godang dihita di HKBP satu tikio karuas ni HKBP. Mulu marsain, nah di Indonesia adui. HP kuasa kegelapan sudah disinari yang tidak mampu menguasai terang itu. Bahwa terang Allah tidak bisa dikuasai kegelapan itu karena Kristus sudah mati mengalahkan maut itu juga. Nungai taluho besi polisi. Aledak porsia hitai si. Saya olor pemarsait. Olor bah donga muna sakat torima basahit mon. Inna kan? Lama jauh mau merubah huta. Buat kamu maju utuh-utuh ni porngis inna. Bah memang dulu utuh-utuh. Mulu boy no jago tapi buat ni mulu dapo hati-hati nih. Inna. Itu kan? Romar Minggu. Tu gereja. Mana peti dosa? Tuhan jodoh. Marsado, heremana nama si Judas Natalu. Olah mula amen inna halur pitu gereja. Nama de do cicina, lau tu dia tu manukun. Ima pung nakim berminggu. Idia do cicini meda buinna. Ima ngau lo dong amu sahudulan hipa beda-beda. Roda tu ide tu berbeda kan? Sahudulan mima, bereng mabuhina mula sing-sing matana tu ho ngai mamai. Itu. Porsero pe hita satu tikion. Berkamu mak mulu baru-baru mau di keluarga. Tu dapur pe biar sudi. Wala makulik piring amangan upungin na. Olo do pungmuna ulan na portibio medang-edang dak tu surgo be. Olo do di portibio tering dang saat di surgo akan nahina olongan ni rohamunai. Alanido HKBP menolak okultisme, animisme, kepercayaan dan berhala-berhala itu ditolak HKBP. Karena apa? Karena dunia kegelapan itu sudah diterangi oleh Allah. Nang adong behaulomoni, dang margogobi, dak tolak nibe, maralohon, tu debata. Romehita, manaringoti namoding, setiap bisa ngat nijabuni dia, seboto tika maksianainan, kan? Terus sudah umur setabi sangat nijabun. Setabi opung ni siya namoding. Setabi terus. Ala ni biar ni alak batat tu bigu. Ala ni idom Allah hudok amang inang idom nagabe hudok nakin itu sia-sia semua.
berkat Tuhan menyinari engkau ninna. Dang iya porseho nungai sodang ide batata noon. Dang iya porseho nungai sodang ide batang olum. Ubain na di botoho di daho hati uroni merdalak ko dinatiur. Karena itulah amang inang, coba renungkan kembali, lihat kembali bagi para orang tua yang sudah berkeluarga. Coba ingat berapa tahun yang lalu ketika Anda menikah, di HKBP menikah, membentuk keluarga baru, tidak boleh sebelum dia diberkati. Dia harus diberkati dulu, baru bisa membentuk keluarga baru. Baru disahkan. Karena apa? Karena kita manusia. Karena kita ini yang hidup di dunia ini. Karena keluarga yang baru itu akan menghadapi gelombang, kerikil-kerikil kecil, batu-batu tajam di perjalanan kehidupan keluarga itu. Sehingga harus diberkati dulu. Karena berkat itulah perlindungan, kekuatan yang menyinari kita di perjalanan itu. Mungkin di sana ada kerikil, mungkin ada badai di tengah rumah tangga. Itu kan? Amang inang, alan ido jolo di pasu-pasu ma asa marumah tangga. Alan nunga siap perngoluan. Emer beda itu hamudo edam kan? Kan itu nasujudan halak mata berbeda itu edana si matuana kan? Hola dikiriman nakonna 500.000, ima hola tumak mu dilak kotong. Ima idami, inna, ima itomi, hola itomi pa bila ho, inna tomatay. Alani, kudo maju tua mo manginang, akan na suami istri, marsita tapam maju. Alina mebelu nang itatak nasing-asing. Nabebelu nang pala dohotan. Sutung gabiasi kan no, rencana. Masih tetap maju hamu. Pos do peroam tomatay nang. Baru pangalahon ni amang. Mereka mu jobuhin eh. Naburjulo hasiak ko negi tondikon. Baru. Purasa di debay na awan no bote napaiton. Mungkin adong doi napait di rohaminang taringot tomata. Alai ingo ma alanai pasu-pasu de bataro margo. Ale yang gua mamadok au sura dang alani gelekim. Lima nai songoni boy tabba. Inna kan. Napola tersongon na mailah mamang. Huboto di. Anon jolobere ngau mulumarkur perhandili. Inna kan. Asal lau marsilua, marlelang, kujuli bereng natay, mabirsiyan, pakal orang 50.000. Kalau di bereng ano, ipakal warga 100. Biasa di songoni di pesta kotilo tiki di medan au, aruk sadayna, mula nang marlelang amatay, jolo bereng au, inay natay. Kalau di pakal warga 100, misalnya pisang do na dilelang, pisang satad dan dota, inna. Itu batu kinata terus gatal. Nabira matay, oh ido, inna. Ipaso. Ale, makana mulubui di sido na nang mangudag kami mulubui unggurang manian ama. Alaina perhitungan tinggi. Nak pehudok songoni nangarong do makna sebenarnya. Idamu makai naina. Mulolau tu pasar 5.000 tomat di sana, sarupa do tomati, ikoboy 500 pino makmur, kalilingan na sudi pajaki, mengalului nomura. Itu kan? Alanya, ala memang di pasu-pasu do roh pikirannya kaina, mana rion narikot di rumah tanggana. Dan ala diholi na yamang, hamu ama, herang menor, saya dia tomat mol 5.000, dan gue 4.500, hema soni. Lah itu per 3 50.000 gara remuna do kan? Alai ina songoni ma. Ina hulitulita ni nena daong memang gudang si sarehononna. Persikolaan nion alapu aek kotrakan nian nion nian nion sudah pikirina.
Ala sudi mabemmergugo hamu kainang mabagi-bagi si sautiki pasu-pasu ni debatanok sa diamu. Holan na disodangi debatado rohado pikiranmu. Holan ala ni sodang na ido. Ala ni do gabe ganuk minggu ma. Siya dia do hita boy majalo pasu-pasu ang daw hita siya sumber ni pasu-pasui. Molo tatudal hodo sumber ni pasu-pasui. Apalagi medak tajak ko sumber ni pasu-pasui. Alanido songon nahudok nasugut di ibadah pagi, songon di parguru malua di handil, di pertangiangan, di gabinasida do mabatang yang pangodianon. Setiap ibadah keluarga, mewakili orang tua nasida kageleng nama. Unang majo, anggo hamu ama do inang ahubo to be, mula mong pertanyakan, pahem mau. Namun saat ini adalah tahun pengajaran iman. Nang matikina mengajari nasida, unak sarupa. Do natutuai. Oh ma. Bikin lana. Inna kan. Tangiak siap perjabu. Saya inna paralo. Pai majo. Manginang di partikianon. Yang mau saya katakan, apabila kita jauh dari Tuhan itu, yang punya berkat, yang punya kelimpahan itu, apakah kita bisa mendapatkan itu? Pajonok kamu matu debatanin na do nakid di epistel tay. Siya dia do buhay hamu jonok yang go martagi yang pe mabiar. Oleh molo sala para gedda di jolo hebat do hita saya raita do tim juri no jago. Holat disuruh mabatang yang dangko pe. Amanginang ima nanaing idota dungi di dopakko jahoba mabohina tuho jala di pasaron ma damena tutodim namar lapata do idakia morot debata manatap do marnida hita marmudu-mudu ngoluta. Apapun yang terjadi di kehidupan, baik dia duka cita suka cita, yang pasti hanya satu, Tuhan tahu apa yang terjadi di tengah kehidupanmu. Tuhan melihat apa yang terjadi di kehidupanmu. Nah, dengan kesimpulan ini, bahwa jika kita mengatakan berkat itu adalah harta dan lain sebagainya, dan jika kita mengatakan berkat ini adalah sinamot narikoti, bahkan makanan dan minuman, tetapi Yesus mengatakan, berikanlah makanan kami yang secukupnya. Secukupnya dok. Alehita terkadang memandang berkat itu hanya harta, hanya ini. Rikot duartai rikot, dang nahudok dang rikot. Perlu aledang nagabi. Yang mau saya tekankan amanginang, jangan pernah berfokus kepada berkat-berkat itu, tetapi berfokuslah kepada yang punya berkat itu. Unak yaho pasato dirim manatap lebih dau tu akka pasu-pasui alai tata mai sesileo pasu-pasu di tongani ngolum. Itu no perlu. Kesalahan kita manusia terkadang adalah ketika kita hanya melihat berkat itu saja, kita lupa memuji dan menyembah dan bertekuk lutut berdoa kepada si pemberi berkat dan yang punya berkat itu. Inilah yang terjadi di kehidupan kita. Sehingga kita juga kurang mengimani doa berkat yang selalu disampaikan. Ingatlah, di dunia ini saya harus mengatakan amanginang. Margogo do portibion, aledang marhuaso. Buedo margogo nasa narong di portibion, aledang marhuasoi. Alanima na yung dohonon nama muse. Di tonga-tonga ni partikia di parsaurata di jamita minggu sadarion. Molo nungay pasodakon debata, molo hapor sehoy. Tuhodo, Tuhan memberi kuasa kepada setiap kita pribadi. Alanima amanginang, dung torang takas taboto artini
pasu-pasu na sa ijahon ganuk minggui. Ganuk mahala Kristen. Ketika Allah sudah menyinari hati dan pikiran, maka damai sejahtera akan turun. Ingat, damai sejahtera itu tidak bisa kita dapatkan dengan usaha manusia. Amang inang, ingatlah, saya di pasaurom madamena tutodim nadidok nai, si lehon ni debata, holan nasihat debata do boy, mga lehon damai sejahtera. Apapun yang kamu usahakan, apapun yang kamu capai, kamu cari, namun hatimu gelisah, ingatlah, damai sejahtera hanya pemberian Tuhan. Damai sejahtera itu Irene yang di bahasa Yunani, itu adalah pemberian Tuhan. Alani lopi tanganmu pangido ma, molo di bolu sope galubang ni pertibion, galubang di tongan ni rumah tanggam, asadame roham, pangido sian silehod dame. Mintalah kepada Tuhan, karena itu tidak bisa kau beli dengan materimu. Tidak bisa kamu dapatkan dengan kepintaranmu. Itu hanya pemberian cuma-cuma dari Allah. Damai sejahtera. Ido, dung no perlu sada. Nadi hati-hati, gabi disodangi ma, jalai pasaron madamena. Tu hati-hati nang pikirata. Alani mamanginang, mulala Kristen, iko bersinar do buhina, ala nungay sodangi di bata. Nuaing, udok matuhamu, ala nungay sodangi di bata hita. Bereng majo musumi, ibereng bay majo musuna, hai sayangin na jo, tumusuna, aron damar musison. Mau lihat tema di Tuhan. Porsia doa di balik papanon, do dihandil, dang adong namar badai, dang adong namar musuh. Ala ruas nabur judo sudah dison. Hanya Tuhan yang tahu. Amanginang disido na nang dohonon. Ketika Anda pun salah persepsi, salah perkataan, salah panatapanmu, salah pakatayonmu, tudonganmu. Manang na dongami salah pakatayon na salah pamereng na to. Alay-ala nang disodangi di bata ido gabi marlabok ni roa ho, marlabas ni roa boy tarjalaho sudi na mauli. Alani ima hinauli ni parsaoran. Dot hata ni di bata. Hanguluho kamu ma, haporse ma hata ni di bata. Molo di pasat, pasu-pasunay. Tutonga-tonga ni ngulum. Unang belos songoni, uduk ma, say di pasu-pasu jala di. Sodak kotuat di batama, boy na tuho molo di pasati. Amen nimu madiroham. Tiyok magomosi. Asa margogoho. Asa marlas niroho di tongani ngulum. Amang inang nakin adorak sobora amang padita ito na do tuau. Ala lupa nasida pasato dititing. Ya haroro nami tu son amang inang nakin jam bapak pagi ngadungo aka amang do inang ruas ni handilon. Lahobor hatu balik papa baru. Nanang patupon nami 5 tahun transformasi pengajaran iman keluarga dohot hupado muhami itu pesta gotilon. Jadi adong dope kegiatan 2 seminar manang tulu seminar nai nanang si patupon nami jala uduk ni muse no rikot alai korodo hamu tong sian balik papa baruon pikiran nami kada na konsumsi nalau si parsaulihonota di pesta di tanggal 5 Juli 2026. Pesta puncak di tanggal 4 seminar dopedo kegiatan nasing di tanggal 5 pesta puncak. Jadi tusido haroro nami ubahin na mga lulida na hami. Tu kegiatan di pestai. Jala hasil ni pesta memang hupikiri hami do bagas gudang. Hudok do nasogot di beda pagi berkamu jo amanginang ruas na siya kandil. Ngamarin fokus na sida niku. Masa ita dang marin fokus.
Alai ngamar TV kabel di samping niku. HP ita kabel TV pesorong niku. Alani mamanginang domu tong di tongani huriata. Nian huamole teo kami di handil. Huriai balga noaing. Di pos jelas ada pasu-pasu na arga na weha tidak kon niros ni handil loy. Hampir 4,7 miliar. Hampir 4,7 miliar bangunan itu dari Amang Siburian saya di pasu-pasu tua sama keluarga doa ke anak kon na sudi. Kita bersyukur, namun ada biaya-biaya maintenance karena terjadi retakan-retakan di dinding gereja, kantor pastori, dan ada di teras yang mau jatuh seperti profil dan lain sebagainya. Mungkin kita tidak tahu apa yang terjadi, pergeseran kah? Kita juga sebenarnya berpesta untuk berfokus kepada itu. Jalaido amanginang. Hudok matuhamu dibuan aka ina dohot amanamioddo nang doh aka enak taon. Bajar RW tabuhian mulak porsiamu dehamu manu. Ido natabuan dak porsiamu molo dak porsiamu dehamu manu. Alinak tester natabuan alamar kordo na sida mangalopay. Terima berkat adong namang magirisi bawang adong namar huwa alamar kor malahon. We tahin naraku. We songono mahaperuasi maredde manasida markur. Piga-piga hali. Alani do hudok tabo. Alani turhamu manon. Alat tentang terima berkat Allah do koordinasi di nama ngalopay natabuan erwenai. Iwan nasida do kabang loyang ima adong do sian amang ketua sian inangi kabang loyang mahubay nate bajar taisanin na tibuanang masiol kabang loyang on nga bulan 5 mula bulan 3 na tuari adong do peropok-ropok ni kabang loyang di kalengkan anggonang dang adong bay. Nah di sido manginang upatorak kami peon dada na donon nami na mangido-ido kami manang nami ngamen bukan aladang perlu tu diri nami tu hinariko ni bagas joroi dui Paulio bagas joroi anggona tu diri nami marisuang dui ngahurang alani di pasahat amang padita resok do marhite amplop maninna mular arong nama benar kali 5.000 itu karya mate igat timeh pinamarga 10 mengapalar kali 5.000 pang bonon nami Tuhan dil harga 105 mulu boy nang pola songon na murik kamu mangidaawi nang mulang terima kamu 100 baik kamu 500 songon na namu potikuri naraku kan oti nai herana butido ko kamu tua wijolon 500 dang pola wa 1 juta pe terima kami do alani amanginang ingot ma ingot tai ingot ma nasa na Paulion napasahat nauli na dengkan ditata debatado asima rohani debata au natugururia do ini na epeng nai pasohite napola tabay ni ido alai pos doro aku nang di hurion kola kami do pagaram muna ulo dang ulo hamo sa pidahami hidup dah bah. Oleh melate ma dia amang situasi haan uluan najulu nong berjuang iramoti Tuhan ma keluarga sudenang aka amang inang na mengingat untuk perkembangan handil Tuhan memberkati seluruh keluarga yang berpartisipasi dari awal hingga bisa handil sampai sekarang. Saya nyatakan bahwa handil itu baik-baik saja. Kupasaha matuhamu ulido parsoran nami. Noaing sudi do hami di sokubak kami do yan nakon nami anggo gereja kosong do.
holan parhalado na tuli manang disi. Alani, mula marpesta tanggal 5 mang parhalado, tolu matong baik kamuson. Sudah mah murotong. Asabuhi tarak marlas ni roha. Alani manginang, atong tahaposi mahata ni debata. Martua dong, akan atumangingaw nata ni debata. Jalan na upiopsa. Amin. Pinuji mahuali Tuhan. Disalut, disadok, panggulmi ito ng ulo nami, nang pinaradim di kami. Hupar sa ulio kami do barita na uli, lamargugo mahami Tuhan, di Portivion. Ang ala paso-paso na pinasaha mo dito ng ulo nami. Ima, asa tetap kami, berjuang dito ng paranguluan nun. Ala huboto kami, pasu-pasumi saha tu kami. Molo, mangula do kami, dito nga ning ulo nami. Nang lalap kami holsoan, marungut-ungut, marsak. Ala niyaka, panosak ni Portibion. Alay, diajari hodo kami, asa berusaha. Dungi, apenom mo matangam mo na bariyay, mamasu-masu kami. Asa majadi, nahuula kami sa luhut na. Lasong ni Tuhan, wapor siya kami do, hatami. Dung di pasod dakoko, sodang ni buhim tuhami. Dang tuk sibolis haolomon aka hagogon ni Portibi laho mga rajay hami. Alay nunga di sodang iho. Nunga di taluhok ko sibolis. Marhiti hamamate ni anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Mula tema Tuhan, di pasu-pasu nomor na pinasaha mo di hami. Gabi anak haulongan mo hami, naparjabar di surgo di hangolua sa liling-liling na. Marhite panobusion ni Kristus Jesus anak mo na sasaday. Nuhaik Tuhan upang iduhami ma tuadupamu, upasahatami akatangyang namin ang ede nami sa dari upamuzion nami tuadupamu. Asa marsanga magwar mo na badiyay. Moro tungarong akan nasolok di roha nami. Nawarsako kami, uhirip kami, saya patulus may hobar tuloman ni roham. Martangiang dohami tu adopam mo Tuhan di ruas ni Huriam. Di na marujungolo sa halak setongan ni Huriam. Ho mana mga puli keluarga. Mga layab benget ni roha do pakirimon na mangulu asi roham pasu-pasu sa luho na keluarga na ditadikon jala pargugoy. Martangiang dohami tu adopam mo Tuhan. Bisa luho na akaama ina na di bagasan parngoluan na bekerja keras mga luluy na rikot di rumah tangga tuyanakon manariho nakageleng pasu-pasu akaama Tuhan di perkarejuan na patiur panatapan ni nasida di na mga luluy akapangabahan na lumaki patiur panaili na nasida asatun tarulin nasida di akapajapalan na lumahi nang songon yakay na Tuhan ajar yakay na namyon mamake pasu-pasumi ajari na sida marpangotik laho hinarikot dito nga ni keluarga parbisuki na sida mamake sa luho na kapasu-pasumi asaboy disagihon na sida dito nga ni keluarga sudi Tuhan nasongon ito ang martangyang dohami ito adopamu dia kaya nakon namin na met humana mamasu-masu ibur-ibur magurang mabayan na sida sudi marhabisuhon nang dia nakon namin na dibaga sa persikulan ba magabi anak na pistar jalan na bisuk siolay ajar ni na tua-tua nauduk tua dopamu naksongon itu hadia kaya nakon namin na mga luluy karejo homa na manarihon na sida pasaha maulaw na tama obar tu akaparbinotuan na di akaparsikulan dia kana masihol di sirokat ni tod na Tuhan homa na pasahatod di tiki nang binuhulmi alay Tuhan debata pasu-pasu manang aka ama ina naung sudah gogo naung lansia leo pakirimon na mangolu molotong pengalut pamatang nasida rongom akaparsahitod di daging nasida urasi nasida Tuhan marhite huwasomi pos rohanami margogo bainommo jala marpakirimon aka amanami inanami nong lanjut usia martangiang dohami tu adupam wali Jehovah Tuhan nami
nang dia ke keluarga, rumah tangga, namar pakirimo di pasu-pasu parian nakono, di pasu-pasu pargelengon, dia kanong nihirim nong leling, asiroham Tuhan, dia katangi yang ninasida nong pinasa na tuho, dia kaanggu-anggu nasida mangido pasu-pasu parian nakono ni, manata mahuali Jehovah, tupahi, pabenget rohan nasida, paherbak tanganmu, mamasu-masu ganuk rumah tangga, asa marlas ni roha, asa marulup-ulup. Ale Tuhan debata, ima tangyang nami, ima aka soba nami, do ilig-ilig nami to adopamu, martinangi maho dia kapangiduan nami, holam mga sao Kristus Jesus Tuhan nami, martangyak kami to. Amin. Tapuji matuhat tamared demi kita.
martangiang mahita, ale de bata amanamina di manua gijang, hodo haroruan ni salut si leo na dinga do, na saulibasa na mauliutus. Upa saat kami masyanan ni leo mi tu kami, pilihan nami tu, sejalo megabe uap na ucus di julum, pasu-pasu may jala ramoti, asa upar hasia kami pilihanon, pati bulok karazaumu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite todim. Asalam utad dahami godang misi leo-leo mi tu hami. Asalam gir-gir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang, sai pinarbadia maguarmi, sairo maharajan, sesaut malomoni roham di banua tongo songun na di banua gijang, leon matuhami sadariun hangulu siapari, sesa madosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togiot tu pangujunan, palua mahami sian pangagu. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan Dewata Mahita, di sodako Tuhan Dewata Mabuhina Tuhita, jala si marohana midahita, di dopako Tuhan Dewata Mabuhina Tuhita, jala di pasar madamena tutot di tabe. Shalom, selamat hari Minggu.